Subrek. Mang, awas Mang. Ah. Iya, ilah, retak deh baju saya. Jangan lupa ya, subrek. Oh, ternyata dia juragan kontrakan. Lagian gue belum tua-tua banget, keles. Ya udah, makasih ya udah ditolongin. Gue mau beli bedak kinclong dulu. Ayo, John. Ayo, Cing. Kesempatan nih, gue punya ide. Siapa tahu hidup gue jadi kagak melarat lagi. Nah, udah dapet kan krim sama serumnya? Akhirnya, sebentar lagi gue bakalan glowing kayak Cina tepekong. Tapi kita jajan dulu ayo, jangan langsung pulang. Jajan apaan, Cing? Kita restoran mana kek buat foto-foto, biar update juga gue hari ini. Kan lumayan, yang pada sirik nambah panas. Buset, tapi saya nggak bawa duit, Cing. Udah gue yang bayarin. Hitung-hitung, lu udah nganterin gue ke toko kosmetik, John. Ya udah deh, ayo. Bu, sebentar, Bu. Kenapa, Bang? Ini sapu tangannya jatuh, Bu. Ya ampun, John. Sapu tangan gue jatuh. Itu kan sapu tangan turun-temurun dari leluhur gue. Untung ditemuin sama abang parkirnya. Makasih ya, Bang. Maaf, Bu, saya bukan tukang parkir, tapi lebih tepatnya bos parkiran di area sini. Hebat sih abang. Makasih ya udah mau nganterin sapu tangan saya. Terus makasih juga udah ditolongin pas mau keserempet tadi. Iya, sama-sama, Bu. Lain kali pikiran tinggal di rumah aja ya, Bu. Jangan dibawa keluar. Iya, Bang. Iya, manggilnya jangan ibu ngapa, Bang? Gini-gini kan saya masih pulen, Bang. Kayak beras bulog. Panggil aja Neng Leha alihum gambreng. Oh iya, maaf Neng. Neng Leha. Ya udah, sebagai ucapan terima kasih nih buat abangnya. Waduh, ambil jangan ya. Munafik aja dulu dah. Aduh, nggak usah Neng. Abang nolongin Neng, gak ngarep apa-apa Neng. Sumpah dah. Duit di depan mata ini, brother. Aduh. Tapi Neng ikhlas, Bang. Ini buat abangnya buat beli rokok. Rokok mah gampang, Neng. Secara abang kan bos parkiran, Neng. Ya udah, gimana kalau abang Neng traktir makan bakso urut? Urat. Gimana ya? Ya udah deh. Kebetulan abang juga belum makan nih. Jadi ke tukang bakso urat nih, nggak jadi ke restoran. Udah bakso aja deketan. Itu ada tukang bakso tadi di situ tuh. Ya udah, Jona ngikutin apa kata Cing Leha aja deh. Ayo, Bang. Ya udah, ntar saya nyusul Neng. Saya ngambil mobil saya dulu ya, itu di parkiran. Neng tungguin ya, Bang. Bukan main dah, nenek-nenek. Dari gua ngangkatin pakaian sampai gua pulang dari pasar, dia belum juga pulang. Udah mulai genit roman ini dia, ngayem mulu, alias keluyuran ala ABG Kisut. Lah, jadinya lenjian dia sama gua yang belum laku. Nyak, ingat nyak, kulit leher udah pada kendor nyak. Gua ngepel dulu dah, biar kagak ngomel dia kalau pulang. Nih, setoran hari ini, guys. Subhanallah, Lai. Bener-bener berkah ini dia. Bagian budek-budek begini. Kan udah gue bilang, di setiap kekurangan pasti ada kelebihan yang mungkin orang kagak sadar, Den. Ya contohnya ini nih. Kuping boleh budek, tapi rezekinya mantap tenan. Makasih ya, Lan. Hah, nasi? Buset. Iya, ntar kita beli nasi. Itu Golden ngapa? Romana sedih banget, Lai. Terharu dia sama lu, Lan. Hah? Gejala paru-paru. Berhenti dan makan yang rokok. Kalau udah kena paru-paru mah. Ya namanya rokok udah pasti kena paru-paru. Kagak mungkin kena bool, Milan. Het deh. Ya, kagak percaya dia. Jelasin, Lai. Buset, apanya yang mau gue jelasin? Lu aja kagak nyambung, medet. Lah, kata dia, bukan gua. Ya, nambah melar aja dah omongannya. Udah beli nasi nih, 3 biji buat kita makan di sini. Ntar abis makan baru dah kita main hitung-hitungan. Oke, OTW. Buset dah, sigap banget kalau soal perut. Udah mau ngacir baik. Gua rasa emang udah lapar itu dia, Lai. Makanya ngomong nambah ngaco. Tetap aja kalau udah kenyang budeg lagi. Udah itu hitung. Oke. Iya Neng, si Santi udah pindah di Bogor. Kalau Neneng mau main bilang aja Bang Toing. Bang Toing siap antar jemput. Ini mah sama aja gue sendiri. Tahu begitu mah gue kagak kemari deh tadi. Kagak, biasa. Kucing garong lagi lapar jadi berisik. Buset, gue dikata kucing garong, teman setan dasar. Bo, beli po. Wah, pas banget ada lu Meng. Saya kagak nongkrong dulu Mang. Ngapa Meng? Po, beli Softex po. Buset, datang bulan lu Meng. Dah, masa lagi datang bulan apa? Lah, gue datang Meng. Datang meteor lu mah, bukan bulan. Udah bulan po, bini saya lagi emen ono. Wah, Meng, laki disuruh beli Softex sama bini. Wah, lah, itu namanya laki-laki idaman, Uk, yang mempertaruhkan harga dirinya demi wanita yang dia sayangi. Ini baru Softex, Mang. Belum ngerasain kan lu nyebokin bini lu lagi sakit? Wah, ini baru laki idaman. Jadi terharu gue, Meng. Beneran pernah, Meng, lu nyebokin bini lu lagi sakit? Belum, Po. Udah tuh buruan. Sambar geledek apa lu? Yaudah nih. Yaudah, utang dulu ya. Buru-buru soalnya. Ya adalah, idaman sih idaman. Cuman aja demen banget ngutang. Bener-bener baik dah itu orangnya John. Udah gitu ganteng lagi. Jadi pengen muda lagi gue. Jangan lihat dari fisiknya dulu, Cing. Lihat sifatnya. Sesuai sama muka apa kagak? Lu kagak lihat tadi dia ikhlas nolongin gue. Udah gitu kagak mau lagi gue bagi duit. Kira-kira dia demen kagak ya sama gue? Kalau emang dia demen, emang lu masih kuat, Cing. Dia kan kayaknya masih muda, Cing. Siapa tahu dia mau kombeng. Mau kombeng? Apaan, John? Modal kalau rombeng, Cing. Yang maunya dimodalin doang. Ah, ilok apa ah? Orangnya datang, John. Maaf ya lama, soalnya tadi ada klien yang mau minta jagain lahan basahnya. Iya nggak apa-apa, Bang. Ngomong-ngomong, abang namanya siapa ya? Iya, abang belum kenalin nama abang ya. Nama abang Abdul Nomir. Panggil aja Dul, Neng. Abang Dul. Ya udah, dedek Bang. Duduk Bang. Neng pesenin bakso urut. Urat. Maaf ya salah mulu, soalnya suka grogi kalau deket brondong. Lah, mobil saya mana ini? Anu Pak, lagi diparkirin sama teman saya. Katanya sih biar langsung lurus. Lah, parkirnya di mana, Bang? Abang jangan macem-macem ya. Nah, itu mobil Bapak tuh. Wah, maaf ya Pak. Soalnya tadi mobil Bapak parkirnya kurang lurus. Jadi makan tempat. Jadi saya parkir ulang dah. Oh begitu. Ya sudah, nih uang parkirnya. Dul, bikin gue deg-degan aja lu. Kemana sih lu? Bukannya bantuin gue parkirin, malah keluyuran. Sorry CS, gue lagi ada bisnis tadi. Ayo parkir, parkir gratis. Kalau udah masuk, baru bayar.